for me more kwaba at the bar and edumedi so I had to din say daily issue so na ne asama de ba ne mu odin na hu yipa na odwen so awe den wonti ase ni nyina ne say coronavirus ya e ba ye ya friend covid-19 abeje ntene ha ene abeje ni din wo Ghana wiase ba bia mu bia den e kan wasem say coronavirus ya re free himfa na ama nipa so aye hyesa no wo ska untumi MP nko ba bia wati ase obi asem o kan kra na esre kra ne se monto game pad a mo se monto mo beto Benz say yes hyedem no Benz betwi o dem na ni nyina na yesi we kwa ebi say yare ba na edem hu pa untumi nko ba bia ensuro pani ensuro akwara enim skani na enim hiani wo ebe so mu bia nyame amfafia edo ye den ebeko ya enim panifu e wo Ghana ha na se panifu wo wiase nyina yare coronavirus ye den ede won aiden akọ na we na wiase nyina bo mu trimu pose on pese mu ye aduro na omode boa se de be ye be ma wiase nyina ho ato obi bisa se yare no enipa na sheda ye ana se ifri aye asemu a odwen ho aye den wonti ase na ni nyina mu no na abrofo no keka ne ma bo mu se on be ma ye aduro na afi ye de den ye de saye ho yare aye friend covid-19 vaccine na ya aduro iso ye de bowa ebe pam yare ni nyina sa na abrofo no ye den eka na asem yi beto odwa no na abrofo no bo modern eden eye aduro no mu ye aduro no mu so mo chiche ama obia eden country bia enya aduro no bi na Sky News ewo UK English abrochimem eye report say aduro no bia eden ba Ghana ha ne se do mu sika asem no mankasa mo kan se wo hu de wo ho no enti se wo de ade be che wo bia enti sei na obetwere na obi bisa ho se enti Ghana ehia esa na obi su bisa se enti obi a waje aduro no bi ehia na aduro no papa eno akoye asem bi a obi eden ka se aduro no papa ana se nye papa na papa ade enti na abrofo no eden edika de aba ha ansa na omo eden awobi akoye asem a odwen ho a wonti ase na se de omusi twerɛ message no se ye de aduro no koma omo a ehia omo ewiwi ase no obi bisa se Ghana enti ehia esa na gold a yetisu petrol enti ehia esa na na ojuntuni a waje din ewiwi ase ne Ghana ha nyina owura friend so no bedu ka se saa asem na abrofo no twerɛ se omo a ehia omo ne de aduro no ekoma omo no ma yemblemu abrofo no efise omo de omo nye hwe na emum yemblemu ye leaders no efise ye woni omo bebre a betima den ama ye die nanso esan se mismanagement ene mawie enti no emma ye nioma ye wo ye japade a ye wo no ntumi ye den enyusu ne yie enti se ye wo blame bi de ma obi a ma yen nidi abrofo na tem esan message omo ye den omo twerɛ no ho na emum no yen kasa enkyere yan kasa leaders efise omo ena eden boyen abrofo no ombe no maduro ne bi anase ye de bewo mu bia na mi bisa se abrofo no eduro na ye de ba Africa e ya wo abibifo no abrofo no omo bewo bia na anase mpanifo omo ye no omo bewo bia na mo mi enhwe sa video we na ye nhwe se omo bewo bi anase omo wo bi anase omo pese omo de yen try eyeyi a na omo so eden awobi mo mi enhwe video no. Kindly watch this video. The nurse did not even pull the syringe. Nurse in one syringe, he did not press even the top, but they just put it there for it to look as if they have given the person the vaccine. Into a Monday to Hokeke, Emma Ayer to say near vaccine. Wow. This is the PR gimmicks our leaders will be doing to us and these celebrities. And penning for no new money, or the show, or the shiny. Look at it very well. She put it there. She did not even pull the top of the string, and she did not press even the top. But they did this to deceive you and to deceive me. Why must you lie to people just for them to take vaccine? So you see, they actually did not inject him. Look at it, how it was. The nurse put it just there. They didn't pull it. They didn't press the top. Nothing. Or the chiano hokeke. On one press so. Why must they lie to us to take this vaccine? There is something inside that vaccine. I didn't think it was a umucha yentro. Send ye beya me no beji vaccine. Bibi our vaccine.
if you love your life, do not take this COVID-19 vaccine. So what do one kwandia COVID-19 vaccine? This is a message from the Lord. Message free yes only. May Jesus Christ be with us. Yes, Christ and kind. They cannot lie to us. I want to mean nada because we have the Spirit of God. We say well rather may Jesus be with us. Peace. Shalom. Amen. Also for penny Pastor Chris Akasa. Na ode futu ama African leaders. And penny fu omoda abibrem ha ano se. Efri da ben na abrofo no adwene bibifo ho. Enu nti yare ya ba o maye duro se o mo de bre wadwen ho efri emresanten efri da ben na o mo dwene bibifo ho a yare ya ba enu nti o maye duro se o mo de bre bibifo ayisu na no otu yefo bibifo bo modin bibifo no binum anasa doctor fo mo we bibifo bo modin se o beye eduro de aba na ye de asa yare yenuanom a o mo Madagascar Africa country eye dro ibi se etimi coronavirus no abrofo na anya ntum se abrofo no se enye adenti na enye o man try dro no kura nhwe se eye anase enye o mse bibini aye no ko ade ye gituma enye yi se o nkwase abu abrofo no dibu ye enti bibisa o se dro no beji anase wonye na mdemi bisa wo ne se wo beji a bisa ho se de o mampani ye de bewo no ebi ne ye de bewo wa na ye twen comment section na se de wadwen ye wo no ubetimi aden apostu ho na ya kenkan eden e de ama ye da wase se da bia de news eba daily issues eba wonya abotre na eden wo hweye muamti na eden ye wo ho ya hye mo se ye de sompa ene be eden e de be som ye be ye niom a e be gigi wani na afa niom a ekoso owiase mu ye de eden bibia eden ya mo hu ye da wase nyame nkan ho bye bye.